liquidați. Proiectul. Doamna, ce de bucăi. Aici trebuie să vă ficați la fiați. Restaurante apparare, il dopo le mie posti e le cose delle stesse. Al senso di cui la avvocato, lo so. No, dicevo no, questa deve essere a tutto. Poi to nie ma mowy, ani jeden ziemniak. Bo ona ma robić zambo. Może robić zambo. Zambo? Co jest? Nie ma wiesz, jak szkole temat. No ja nie wiem, madam Popka, bo nie mogę zebrać. Prečo nie, že to nie mohol jesť ani jeden ziemniak? Lebo to nechcel. Dobre. Co to wiesz? Rysiu. Teraz jak to jest ziemniak jest tylko, a to tylko. To je možné na trošky, ja som ešte taký mladý. Nie mohol jesť ani Ja jako syna nie lubię wszystko. A i kapustę ziemia. Synak ma wielką masła, kapusty sana.